Palun, 3 minutit. Palun, 8 minutit. Austatud eesistuja, austatud kolleegid, hea Eesti rahvas! Me oleme tunnistajaks äärmiselt kahetsusväärsetele protsessidele, kus Eesti demokraatiat ja vabadust püütakse just nimelt nende demokraatlike võimaluste ja vahendite kaudu jalge alla trampida. EKRE viib siin Riigikogu saalis läbi juba 5. päeva obstruktsiooni, et takistada orwelliliku ja düstoopse jälgimisühiskonna loomist, mida võimul olevad Reformierakond ja Keskerakond üritavad hetkel konkreetse eelnõu 366 näol jõuga läbi suruda. Tegelikult ei ole need 5 päeva mitte ainukesed, mis me oleme võidelnud selle eelnõu vastu, vaid siia eelnevad ju ka kõik lugematud tunnid komisjonides, meie poolt ette valmistatud muutmisettepanekud, et vähegi panna koalitsiooni mõistma nende tegude kahjulikust, et mitte ütelda kuritegelikust Eesti rahva ja riigi suhtes. Paratamatult tekib déjà vu tunne, et kõik see, kuhu meid viia tahetakse, on juba olnud. Oleme juba kord olnud ühiskonnas, kus iga inimene oli totaalse kontrolli all. Iga inimese kohta oli võimul oleval režiimi repressiivorganitel sisse seatud personaalne toimik. Tänapäeva tehnilised vahendid on aga nende aegadega võrreldamatult arenenumad ja tulemus, kui seda sama kurjalt kasutatakse, võib olla kirjeldamatult fataalsem. Valitsuse poolt loodavasse superandmebaasi kogutakse erinevaid andmeid, mis toona, kui Eesti oli veel okkupeeritud, olid õnneks veel võimatud. Kõik inimeste tuvastamist võimaldavad biomeetrilised andmed, ehk sõlmejäljed, biopesajäljend, silma iirise kuvand, foto ja automaatset tuvastust võimaldab näokujutis, isegi tema hääl, biomeetria, kõnnak ja muu selline koondatakse uude superandmebaasi. Osa neist asjadest võetakse üle teistest andmebaasidest, suurt osa hakatakse alles koguma. Juttu on olnud ka inimeste ja kaitseväelaste DNA-st. Kuna eelnõu põhjal täieneb uute biomeetriliste andmete loend jooksvalt, siis ei kujuta ettegi, kuhu sellega välja jõuda võitakse. Ja kõige drastilisem on, et eelnõu tutvustaja siin, komisjoni poolne ettekandja, valetas meile otse näkku korduvalt öeldes, et uusi andmeid koguma ei hakata. See ei vasta ju tõele. Seletuskirjas on mustvalgelt kirjas, et sinna koondatakse olemasolevad biomeetrilised isikuandmed, nagu sõrmejäljed, näokujutis ja nii edasi, mis ma siin ka ette lugesin. Ja tulevikus muud võimalikud andmed koos silmaiirise, häälbiomeetria, kõnnaku ja muu sellisega. Ühesõnaga kõik, mida suudetakse tulevikus leiutada ja välja mõelda. Ja see andmebaas saab olema üha suurem ja suurem, üha kõike hõlmavam ning ei piirdu ainult olemasolevate andmetega. Ja kõige selle laiendamiseks on vaja ainult ministri määrust, ei midagi muud. Väidetakse, et kõnealused andmed on eraldatud isiku nimest ja neid ei ole võimalik kokku viia. Ometi on kõikide superandmebaasi kasutajatel niinimetatud võti, mis viib nime ja biomeetrilised andmed kokku. Iga luku, mille inimene on loonud, saab ka inimene murda. Võiks ju öelda, nagu valitsus kinnitab, et see aitab edaspidi kurjategijate identifitseerimisele kaasa. Tõsi, kuid äärmiselt kaheldav on terve ühiskonna ja kõikide inimeste käsitlemine potentsiaalsete kurjategijatena. Kes välistab andmebaasi lekkimist või selle kuritarvitamist? Kes välistab selle sattumist überkurjategijate või meie vaenlaste kätte,
seda enam, et server, mis andmebaasi sisaldab, kavandati viia Eestist välja. Mis välistab niinimetatud võtme sattumist võõrastesse kätesse? Miks tekitame senistele andmebaasidele juurde veel ühe ja suurendame seeläbi võimalike turvariske? Miks on sellega nii kiire, et koalitsioon keeldub igasugustest aruteludest, ettepanekutest ja kompromissidest, mida EKRE on korduvalt välja pakkunud? Küsimusi, mille puudub vastus, on must miljon. Menetluse kiirendamiseks võeti Riigikogu päevakorrast välja isegi mitmed muud olulised eelnõud. EKRE-t süüdistatakse alusetute hirmude õhutamises, Riigikogu töö takistamises ja parlamentaarse demokraatia umbe jooksutamises. Lenin ja Kingissepp pööravad lausa hauas selle peale rõõmust ringi. Tõepoolest pööravadki ja rõõmust, aga rõõmust sellepärast, et meil luuakse totalitaarset jälgimisühiskonda ja politsei riiki tänaste võimulolijate poolt. Me oleme tunnistajaks, kuidas valitsus on teinud ridamisi erinevaid eelnõusid, mis kõik kõrs kõrre haaval loovad politsei riiki. Ja iseloomulik on siseministri tunnistus, et tema maailmavaade ongi politseiniku maailmavaade. Kui siia lisata veel vihakõneseadus ja superandmebaas, siis liigumegi sellisesse ebainimliku ja düstoopsesse ühiskonda, mille vastu EKRE seisab lõpuni kindlameelselt. Ka Saksamaal jõuti massirepressioonide ja koonduslaagriteni läbi demokraatlike protsesside ärakasutamist ja kuritarvitamist. Kas me saame siit tuua mingit paralleele? Kas meil luuakse mingit liberaalnatsistlikku ühiskonda? Mine sa tea. Ja hämmastav on see, et meedia on selle kõik alla neelanud ja tunnevad huvi hoopis selle vastu, kui palju see maksab. Head inimesed, see ei maksa palju. Riigikogu liikmed ööistungite ja täiendavate istungite eest lisatasu ei saa. Aga mis maksab, on see andmebaas. Ja selle asemel, et küsida, mis maksab obstruktsioon, võiks küsida hoopis tükkis, mida me selle obstruktsiooniga kokku hoiame. Me hoiame tervelt 17 miljonit eurot kokku, kui me suudame selle ära hoida. See on terve see summa, mida valitsus tahab esimesel aastal kaitseväe eelarvest kärpida. EKRE ei ole iialgi nõus sellega, et meie julgeolek, demokraatia ja kaitsevõime kaalukausile seatakse. Kui meil õnnestub see ära hoidja, siis me päästame Eesti demokraatia, vabaduse, puutumatuse ja julgeoleku. Aitäh! Aitäh!